Tuhan selalu menaruh tangannya di atas kepalaku. Ia senantiasa memberiku kekuatan serta penghiburan. Tuhan adalah gembalaku yang baik. Kasih Allah selalu menyertaiku dalam situasi apapun. Bersama Sang Waktu, aku mampu menikmati bahwa panggilan itu unik dan sangat pribadi. Aku pun dipanggil dengan namaku sendiri. Aku merasa betapa Allah mencintai, dan aku yakin bahwa Ia memberiku tempat istimewa di dalam hatinya. Kasih itu kurasakan setiap hari di saat aku melangkah menebarkan benih kasih Allah dalam tugas pelayanan yang dipercayakan padaku melalui kongregasi FSGM. Cintaku pada kongregasi semakin membara. Aku termotivasi untuk dapat menampakkan cinta Allah yang penuh kerahiman dalam setiap langkahku. Panggilan Tuhan senantiasa kudengar dalam diriku bersama semua saudariku sekongregasi. Aku sungguh bahagia berjalan bersama dalam doa dan karya. Kebersamaan yang aku alami memberikan kekuatan tersendiri bagi perjalanan panggilanku. Aku bersyukur dapat mengalami persaudaraan dalam kongregasi FSGM. Apa yang kuimpikan dari masa kecilku, yaitu mengalami kasih Allah bersama para suster, menjadi kenyataan. Setiap hari aku mohon rahmat kesetiaan pada jawaban ya yang aku yakini. Setia pada kongregasi, setia pada tugas perutusanku. Aku mohon berkat pula agar tidak mudah lari bila mengalami kesulitan. Berani menanggung segala konsekuensi mengikuti panggilan Tuhan. Bila kurenungkan perjalanan panggilanku, tahap demi tahap aku jalani, semua melalui proses masa postulat, novisiat, junior, medior. Aku menyadari semua itu tidak selalu berjalan dengan mulus. Aku mengalami jalan yang berkelok-kelok, berbatu, berkerikil, suka duka, gelak tawa, juga tangis dan air mata menghiasi perjalanan panggilanku. Namun demikian, aku merasa Allah selalu menaruh tangannya di atas kepalaku. Hidup tanpa iman bagaikan hidup tanpa rasa aman. Hidup tanpa kepercayaan bagaikan hidup tanpa tujuan. Hidup tanpa keyakinan bagaikan hidup tanpa ikatan. Hidup tanpa tawa bagaikan hidup tanpa kegembiraan. Hidup tanpa humor bagaikan hidup tanpa kebijaksanaan. Kutaruh kata aman pada sang hidup. Kulihat tujuan pada sang hidup. Kutapak pijakan pada sang hidup. Kutemukan kegembiraan pada sang hidup. Kutimba kebijaksanaan pada sang hidup. Aku mau hidup karena hidup, untuk hidup, dalam hidup.